Croeso i 2012. Disgyblion yn cael eu trin. O, bullseye, Iwan. Hei, mae tripper di cyrraedd! Mawredd. Croeso i'r antur newydd. Dwi'n nofio fan yma, rhwng dau gyfandir. Disgwyl yr annisgwyl. Ffilmia, ffilmia. Links, ogia, links. Di cynhyrfu'n lan. Anelu am y brig. Maen nhw'n gobeithio dod o hyd i lais newydd o Gymru fydd yn ennill cytundeb recordio. Mae rai chi fynd i fewn i'r clywediadau yma gyda'r feddylfryd a sgen i mond un cyfle. Oedd o'n foment lle nes i benderfynu fod yn ddewr. Ar ben fy hun am y tro cynta. Rhaid byth anghofio fo. Now is the winter of our discontent. Dod â hanes yn fyw. Wrth ni agor cistia, droria a drysa i ddarganfod darn bach o hanes. Inc. Mae'n ddrysor a deud y gwir, yn dydi? A wa dwi'n teimlo fel pen hebogwr go iawn. Roedd rhain yn dipyn o ferched. Ar drywydd rhai o ferched eithriadol i'n hanes. Roedd Lloyd George yn fwy na tada annwyl i Megan. Roedd e'n athro, yn arwr gwleidyddol ac yn fentor iddi hi. Mae dyn ni broblem. Pwysigrwydd y teulu. Os rhaid i ti fod mor blentynnedd. What? Pawb yn joio, pawb yn gwario, a rhywun yn canu lan ma' na. Llwyth o bethau i'ch diddanu chi. Llwyth o llwyth o bethau. Oedd e bach yn bonkers. Wedi gorfod mynd i borthi'r 5,000. I'r dyfodol. Mae hwn i fi fatha paradwys. Joies i. Nawn ni fe torbryd. Rhaglenni'r flwyddyn newydd ar S4C mewn cydweithrediad â Swalec.